ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Retoke, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagkasal ka no gaya man di anak ni James. Aplano nga ramato na sugar daddy. Itikas to ya kasasaad ko. Awan lakit iti mayat amang ikalay sa kanyak. Nagrigat matan ti sasaadak. Naglaadak mat ngaminan. Naimbag nga oras yu amin, nga dito'y at halaong. Pagyamanak amin, ti kadayaw. Ibalakad ka kadagiti nobyo kad nobya. Aliklikan da ti agimaon. Imaon ti agpaay alate. Wanaw kaslaan ay amang dadael iti relasyon ti agasawa. Gusto mo timbalakad ni Lolo, amiga. Adun ti amok anarakrak ti pamilyada gapu itinalabos a panagimon. Wan nga rod, amiga. Adapay mangdangran iti asawa na gapula ang iti imon. Sa nabalik ko ma, nupod ti pagimimunan da. Nungay ataplaan. Dayta ti madi. Sakbay nga agimon ti may sa tao. Panagnagandapay ko ma. Sakbay nga agaramid da iti addang a maikaniwas. Agpaiso day ta, amiga. Adun ti nakaaramid iti may kaniwas. Gapo iti kamali nga ata. Pangasim, tanumadanon ti panaginaw mo. Pilyam ti paginawam. Mabalin ka di ti kasta? Apay kumamasapol a pilyek ti paginawak. Basta, saan mo kumapagin inawan lang itinalaad wanon, karkar na. Anya kumati connection dagita no aginawak. Kunada ngamin, ano anya kano ti paginawam. Iso kano ti kaing ingas ti ubing. Agpaiso nga ta dayta? Ada nga ta scientific explanation na dagita? Pudno man wano saan. Tung palan talatan tapna awan ti rason. No dayta di kunam, matungpal, Mr. Kevin, my love. Agyaman ak unay, joy to'y biyag ko. I love you. Ada ibagakan ka ngem agtalinaed ko maapalimod, honey. Anya dayta, takasla na patiglaunay. Idi kalaysa dagiti ubing, nasao kanyak ni amiga Doris, anagbalin ka no a pasyente namat ni Kevin. Anya ti kayat mo asawan? Nagparito ki kanumat ni Kevin, kani amiga Doris. Kayat mo asawan? Nalaad mo't idi ni Kevin? Dayta ti pudno. Nalaad mo't kano ni Kevin, sakbay anaritoke. Anyan. No saan da nagparitoke, kawatan asaan da pa ya nagasawa ita. Dayta mo ti aday ti panunot ko. Kinayat ni Kevin ti anak ta. Gapo tapimintas. Imbag ta nakaumay kayo matiti balay, anak. Nabiit kami anapan ni Jabalay da Lola, Andrea. Iso nga imay kami mat dito, mami. Kumusta mat ni abalayan, Pedro? Kunada, ako markaro ka no ti kabaw na. Kasjay ka diti agkabaw, mami. No daduma kat nasaya ta kasasaw. No daduma, kasla ubi nga makisasaw. Agkinaro ti agkabaw. Aglimpyo no daduma. Managlilipat mat no daduma. Para kanyak, adalagiti na insiriban nga ibagbagana. Ang mga no saan unay nga agkabaw. Adalaang dagiti di na malipatan. Kan adamot malipatan na apasamak itibiyag na. Manmanumetan ti kada ni Kevin dito'y balay. Adda nga minan asawa na.
Adamot bukod da balay. Taibagak nga umay danto pumasyar dito balay. Apay nga main nga da sa bali a balay da. Kadakalmat da ito'y balay. Anya nga rod kat iso ti kayat da. Adda nga min naglako iti house and lot iso aginatang dan ka ni Joy. Sa dino da ita house and lot. Iti asidag ti grocery ni Joy. Kasla inagaw ni Joy kadata ni Kevin. Ijay matanayad ni Joy ti paggigyanan na. Saan kat aditoy? Saan ka ka din nga agsentimiento? Ibagak to kadakwada nga umay damot ditoy. Wenno saan, datan timapan ijabalay da. Kumusta kan, Lolo? Kahilunak ka di? Napanamay nga ubeng. Nabayag adi ka nagpakpakita. Ije balay mi ko ni Joy Asidag ngamin ije grocery na. Pagyanam ijay ani Joy. Tagyan kamat dito'y balay tayaw. Saan ang mabalin Lolo? Kaya't mo kading agyan ni Lola iti sabali a balay, kat agyan kamot iti sabali a balay? Saan mabalin ay hamat ti kasta. Kasta kami mat ka ni Joy, Lolo. Saan na mabalin a sabali ti pagyanan na, kat sabali mat kanyak? Saur ka. Itatadakal ka. Panawan nakmatay. Intabit iji balay da, Lolo, tagpasugnod mo't ten. Apay ka na pinanawak, itatadakil akon. Anya? Dayta ti kunanakan ka, di napan mo pinasyar? Wani nga rod. Ano san tabasit nga gyan iji balay da? Kaasimot lakay nga minan. Sige, narigat no saan apagustuhan ti lakay. Kakaiso na nga aglampay matkan ka. Agyamanak naman nakaawat ka. Para ka ni Lolo daytoy. Kaasimat. Sana bale. Taddan to panagyanta dito'y balay ta. Sige, taalaan ta nga ro dagiti itukot ta iji balay da, Lolo. Hello, Iha. Nakaawag ka ba't? Mga umay kayo dito'y balay mi, Mami. Awan kamin to dito'y. Apay nga awan kayo ako nam. Papanan nyo aya. Mapan kami pailaang iti balay da Lolo Pedro, Mami. Agpaspasugnod ngamin. Manipod idisan kamin amap-mapan ijay. Alahuan, Iha. Narigat no lakay ti agpasugnod. Imbagak, tapno saan kayo amay lawan nga umay dito'y ngawan kami, Mami. O sige, Iha. Sino ka itayan? Apay ngay mo nagkadito'y balay may? Siyak ni Joy, Lolo. Ti asawa ni Kevin. Didak ka din malagip? Si kagayam tinangagaw ka ni Kevin kanyak. Saan ko nga inagaw, Lolo? Apo ko yulatan ni Kevin. Agyan kami pa dito'y balayo. Makipagyan ka dito'y balay may? Ni matla Kevin ti apo kaok. Wen, Lolo, no pumanawak, surutan nak ni Kevin. Iso makipagyanak paila kada kayo. Adakan ka no kayat mo matiagyan dito'y balay may. Pasensyakan iti panagsasao ni Lolo yo, balasang ko. Di na mo ti sasawan na numaminsan. Saan kayong agdanag, Lola? Maawatak ni Lolo. Tamok mati ka sa saad na. Ay, agyaman na balasang ko. Saan ang nagbidot ni Kevin ang nagpili iti asawa na? Patiray oksamat tanday ta, Lola. Saan ka apat patiray ukan? Tapudno ti ibagbagak. Ay, anusan nyo latan ni Lolo yo, tagkabawan. Kasta ka no ti agkabaw kuna ni Mami, Lola. Aldawan, Joy.
Di ka kadi mapanay di grocery? Adma di tibagi, Kevin. Aglaladutak, kan makabakbakwarak. Ha? Apeng kay? Ala, agrobot ka tama panday di ospital. Ospital? Awan mo tinasakit. Aglaladot kan makabakbakwarak laang. Barang maawan da ito, inton madamdama. Sa anak pa yung arod na pumanaw. Oraya, no kasano da ito amarikrik-nam. Saan nga tanga aginawa kon? Sa anak pa nga min anag sa nga ili ita abulan. Ha? Ay, saan kang arod na kumitkita iti anyaman analaad? Naimbag man ta nakapasyar kayo met dito'y balay. Wan, Daddy. Ing kami agpakita iti may sa doktor. Doktor, sino ti masakit? Awan ti masakit, Daddy. Kadwa anak ni Kevin. Tadaatap ko nga aginawa kon. Masikog ka niya? At danto na pukok? Isungain kami penkan no talaga masikugak. Alang nga Rodiha, ibaga kinisali takadwan na kayo amapan iti doktor. Anya? Nagado kami kit din ngay amapan iti doktor, Daddy. Kumpirmado na masikog ti asawak, Lolo. Lola. Oh, at danto nga ruden apo kumi iti tumang. Kasano kumamat nga agapo ko titumang mo amak bakatan. Ay na, apok. Pasensya amon ni Lolom, tadi na amo ti sasawan na. Anyasaan nga amo ti sasawan ako nam. Ay, akabaw kan sa abakat. Ay, iha, saan ka nga agbagbagkat itinadagsen ha? Masapul nga aywanan tayo anaimbag ti sikug mo. Pudno timbaga ni Lola, Joy. Aramidam amin nga ibagada, ha? Magagaranak amaadaan iti apo ko, honey. Mabitlay nga urayan dayta. Dakal matentit siyan ni Joy. Sumagmamanulangan na lawas kataganakan. Adan awirak nga ubing. Adan to ibit ti maladaga dito'y balay. Kasano ko mga daibit ti maladaga, no saan adito iti pagyananda. Ibagak to kadakwada akanayon da nga umay dito'y. Tapno maawir ko ti apo ko ta. Kevin, agring ka. Nagsakit ti tiyan ko. Dati ko lang. Nasakit ti tiyan mo? Wan, Kevin. Intan ni di ospital. Ay, sige. Tenak isagana tilugan. Lola, agsakit ti tiyan ni Joy. Intay ti ospital. Aganak ka din. Umayakon. Kadwaan nyo ni Joy. Tenak pa iror tilugan iti garahe. Kartingam nga rod, takibinam amag na nga agturong ijaayan tilugan. Ay, amang ano saan ko akabailan akibinan. Imbag tanabiit ka laang iti delivery room. Saan kaunay anarigatan? Ayan ni Kevin, Lola. Napan ijay nursery. Magagaran ang makakita iti anak yo. Iagda ko man dito iti ubing. Tanapig sa akmat. O sige, tamapan ko ibaga iti nurse no mabalinan ayagda dito kwartom ti anak mo. Apay akas ta tilang ati ubing, Lola. Kevin, kasla agro-pro pa ako rarapnit. Imalakanyak ti anak ko. Isakas ta tilangana. Apay adi kag tagtagari, Kevin. Kaing ingas launay ni Kevin, idi maladaga pa eh. Isutin to ti Diyos nga anak ta, Joy. Kwa, Joy, apok. Kasta pa'y laeng tamaladaga. Kasta ti itsura na. Ang agbaliw to, intun dumakal. Simangpat kayo gaya man. Napananyo aya, tanagidan kayo api manaw. Ay, nalipatam ka din jay imbagak nga aganak ni Joy. Napan kami ije ospital. Ospital?
No kasta, adan maladaga. Awan, addan apo ko ta. Isuday ta saksaklutan ni Kevin. Ah, Joy, apok, agtugaw ka pa'y dita sofa, Madamdama, adda kanon, daabalayan ditoy. Wen, Lola. Ay, kita akman mati apo ko. Ay na. Kaslakan ni Kevin di maladaga. Kaingingas na launay ni Kevin. Nakunayo akaing-ingas ni Kevin ti anak mi, Lolo. Kastoy ka di tilangan ni Kevin, idi ubing. Ay, nalagip ko idi maladaga ni Kevin. Kasla grup-grup ako rarap na Ngam, saan matita, Lolo? Kasano? Ay, narito ke kanon samat. Ay, jakman amaw. No kasta, agpada kami ka ni Kevin, anarito ke. Kayat ka di asawan, ano aga nakakmanan iti babae. Kat kaing-ingas kuntuman. Nasao ni Lolo, akaing-ingas mo ti ubing, ngam narito ka. Pudno ka di, Kevin. Pudno reta. Gaputa ka na yung dak idi akatawaan. Imparito kinak ni Lola. Agpada tagayam. Kanayon dakmat idi akatawaan. Iso nga imparito kinakmat ni Mami. Ay, ritoke. Sana may lemang tipudpud no alanga. Tagpaiso ti ko na ni Lolo. Iparitoke man. May parangarang tumot lang tipud no. No katawaan danto ti anak ta. Kapilitan nga iparito kita. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas na pauluhan. Retoke, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan, dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Jonar Ributaso, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.